El apretamiento dental o bruxismo es un hábito para funcionar. En este hábito lo que se genera es una destrucción dentaria y un apretamiento de los dientes y desgaste de los mismos. Esta patología generalmente genera dolores en la articulación, dolores en la mandíbula y también desgastes dentarios. Son múltiples las causas que generan este problema, desde el estrés, la ansiedad, como también problemas en apiñamiento dentario o problemas en la articulación temporomandibular. Es importante detectar cuál es el problema, cómo es la dinámica de ese movimiento para poder solucionar el problema. Para solucionarlo tenemos distintos elementos, entre ellos el control de la ansiedad a través de técnicas de relajación. También tenemos otro tipo de tratamientos, como por ejemplo la inyección de botox en la zona muscular o la confección de férulas. Hoy en día con la tecnología Mocho podemos realizar férulas personalizadas teniendo en cuenta el movimiento de cada paciente. No todos los pacientes mueven la boca de la misma manera. Tenemos que individualizar, tenemos que realizar ese tipo de tratamiento teniendo en cuenta el eje de rotación puro de la mandíbula y poder conseguir férulas que puedan aportar al paciente una estabilidad ortopédica. De esa manera controlamos el bruxismo.